Kaka, aduh subiyo ne. Kaka क्या तारे? 그림 되시오. 이봉아, 그래도 낭보. 나 산후가 있다브라. 그시도 되다 이제. 유 닥질루라브라 하이브니. 아씨, 까이디 유노다 이제. 이 학장이 좀 좋다래봐 이제. 와래봐, 뭐 다루르게 짱이. Laura, sidlo, wa mai gane. Kaino. Ngarang ma si ku saudo. Ah. Mapan thoinu mandi, mundu ka mai tawdunu. Adudi jangkra ko sungtok sular rosi. Ada hayang dia koi hum taidana. Pena sang hawarze. Ai di haya yung ata sangani. As sambagayar tadi ai di sini eh. He, kumai si duino. Aku di loi si di. Oh, kau ye. Nang ko nang sana po ngau buin torda. Hayang kay sana po lay bayari na. Lay ni na. 양봐! 양봐! 따망렘, 아이 톨락가도리. 마팜도 ngasi디 soidani yenglurase. Ai soidani longni haibiyo. Adugane 따망렘, nunglangoidi kamai tawkhra. 아이니 야나부 싱그레. 오, 파레 두디. 아이 탐마기거. 파레. 양봐! nang aigi lansila pa kauniko. Champuna ma yaholao. 이제. Ay jangga. hauji 그럼 다 된다래 거봐. 야로 하이라그디 아이는 해볼람도 나랑 영으로 해보고. 쿠파자마. 이제 아이는 액밤도 토해봐. 아도겠지. 정말 해마수야왜. 정말도 고명가 리시너라가네. 저희 따라꿀 못이 지나봐야하네. 이제 아이는 액밤도 와터팍도 마펀도 사봐야하네. 이제 실로 깜깜한 티시 하이노바. Yam tojilakino. Nanga tamibana haido. Adu hanam talushilu. Tam hoba haibase. Hayang tungda kanar kaduri bani. Matam yam lady. Sel tana bigi damaktadi. Nang aigilans do kauni. Gari se. Chamba mu kauni. 이제. Kadora. Sangre. 제. 아이 왜 모모를 오바. Haima. 아두거네. 아이는 허리 사나나봐 풋볼. 아마가. 아이 풋볼 얌 사나닝게 봐. Nangi school tamlengi hainabido. Hojik phabu thadoktrine. Madudane ichinane nangi damakta yam wari base. 이제 와르라노. 이제 능 리래. Haima. 이제 능 행로 홍어디네.
ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯀꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯆꯪꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯆꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯕ 이씨에세 이 නු시ꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯔꯥꯅꯦ ꯄꯥꯏꯅꯨꯋꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥ ꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯟꯆ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯈꯦꯔꯅꯦ ꯆꯤꯛꯀꯟꯅꯦ ꯕꯣꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯗꯧꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯕ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣꯕ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯂꯩꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯣꯏ